Hello Mising réngam. Sirokké dinse aru ainé rokom aru so ngo rokompé lamté gídung aru puma angkabung, édémpila besikoi kuoli porilung aru kuoli kulung aru nolu kabegé dupé aru nolu kabegdan kangkidoka. Ratipua ngo lamté gílung, morning walk gílung aru pumalo besikoi thanda besi idak, pumak, dobulo besi thanda dak. Aru ekdom arak gílé sé teringang gídung. Ansila mane, ansing kokki mane teringa pakdung alak gílé sé. Aru এতিয়া কেইটা বাজিলে? এতিয়া 4:30 মান বাজিলে। এতিয়া খোজকাঢ়ি গৈ আছোঁ। আৰু কমেণ্ট বক্সত জনাবচোন আপোনালোকে কৰে নকৰে। Lubilang comment boxot.